So this is our second week that we follow our chapter 1 because last week we complete only a single page of the textbook, right? So last time I present you about Lufthansa, right? An overview of the airlines carrier. So you already explore many positions of carriers aviations that there are not only captains or co-pilot or flight attendants and even just only check-in staff, right? But we do have many positions, right? So we have catering, so we have ticketing and reservations, we have flight engineers, mechanics, cargo officers, loss and foul, and also we have town office, right? Airline, we do have office also, which is located in downtown. So if you are interested in office work, for example, if you like PR, advertisement, you want to do some kind of translations, of course you can select airline as well. Because in airline office, we do need HR, we need sales department, marketing, we do need every office work. So, but for those who like working in the airport, this is the course that we are going to talk about. All right. So do you have any questions about this last week? No. So from now, some of you may getting interested in working in the airlines. You need to make the decisions. What area of hospitality is, right? About your futures on the job training. So you need to think about it. But first of all, we talk about required skill for airline personnel. Or I mean, required skill for working in an international context, international companies, organizations, even in hotels and tourism, and also in airline industries. So the question says, what are required skills do you need to have with you before you go to your job training, on the job training? Do you want to share? นิสิตคิดว่ามีทักษะอะไรที่จำเป็นสำหรับเราในการที่เราจะทำงานแอร์ไลน์หรืองานอุตสาหกรรมการบินอะไรต่างๆบ้างไหมฮะนิสิตคิดว่าน่าจะมีทักษะในเรื่องของอะไรบ้างอยู่ You want to share? ก้อง you can share first if you want. นิสิตคิดว่าถ้านิสิตจะไปทำงานโรงแรมท่องเที่ยวก็ได้คอนเซปต์เดียวกันเลยนะฮะไปทำงานการบินเนี่ยนิสิตคิดว่านิสิตน่าจะมี required skills อะไรบ้าง skills clear communication. Okay, start ขึ้นเหมือนกลุ่มตอนเช้าเลย You said communications, but communication is too broad. Okay, so let me talk into the details. Communications. We have both verbal and non-verbal communications, right? Yes, written and oral. Okay, so we have both verbal and non-verbal. Let's talk about verbal first. So verbal communications mean which skills do you need to have? Speaking. Sorry? About speaking. Okay, you should have some kind of language skills, right? Yes. Language skill is very important. Any skills, right? In both listening, speaking, reading, and writing. So to work in the airlines, of course, English is very important. Even Thai, if you work at Thai airports, or maybe you're Cambodian. If you work in Cambodian airport, you do need to deal and contact with your local passengers, right? And of course, if you can speak another language, I mean third language, will be an advantage. Some airlines which are national carrier, they prefer someone who can speak their own languages. For example, Lufthansa, as we mentioned last time, that Lufthansa is a national carrier of Germany, right? So if you can speak German, this one will be your advantage. To work in Japan Airlines, if you can speak Japanese, right? So who can speak third language? Gong, can you? Maybe Thai will be your third language, isn't it? Yes, Thai is my third So language. I think you can communicate. Can you write and read? Yes, kinda. But about writing, it's not. Okay, writing may be difficult because It's you not need to think about grammars and spellings and blah blah, right? So listening and speaking is a must to communicate as a basic, right?
So if we talk about the language, actually we have 4 languages, but we can group them into 2 main categories. So how many skills in language do you know from now? Let me just overview you for a little bit. So how many language skill if we say that, oh, you are good at English, oh, he has a high proficiency level of English, so you judge them from what kind of skill in language? นิสิตถ้าอาจารย์พูดภาษาอังกฤษเยอะๆนิสิตได้อยู่ใช่ไหมฮะ หรือกำลังมึนอาจารย์อยู่ฮะ นิสิตคิดว่าการที่เราตัดสินว่าอุ๊ยคนนี้เก่งภาษาอังกฤษจังเลยนิสิตตัดสินจากอะไรฮะสิริยาอยากจะแชร์ไหมฮะทักษะในภาษามีอะไรบ้างอยู่ Speaking. Okay, you said we have speaking. What else? Writing. Writing. What else? Reading. แล้วอะไรฮะ Listening. Listenings. We can group those kind of 4 skills into 2 main categories. Actually, when we want to assess someone English proficiency, we're going to assess them in terms of all 4 skills here, right? So we can group them. See here, I can group them into speaking and writing, listening and writing, reading and listening. Why do I group this kind of pair like this? They share some characteristic of the skill used in language. Do you have any idea? Speak and the way people write, the way people read, and the way you listen to something. Speak and write share some common characteristic of the skills. What do you think? No? ปกติทุกคนจะจับเป็นฟังพูดแล้วก็อ่านเขียนใช่ป่ะปกตินิสิตจะจับแบบนั้นใช่ไหมฮะแต่นิสิตลองรู้วิธีการจับของอาจารย์แบบนี้นะว่าอาจารย์จับอะไรวะเนี่ยงงมากเลย You speak and you write mean you deal with the language for what? Speak and write. I mean, before we speak, we have to think like from our inside and also the writing that we want to put out in the word. Yeah. So you produce the language, right? You produce it by yourself. You produce verbally by using your mouth. You produce the language with your hand. So you produce the language. So we call these kind of skill as productive skill. Productive skill. You have to produce the language by yourself. So for Thai learners, you might think that speaking and writing is very difficult or is challenging than reading and listening. Of course, because you need to produce the language by yourself, right? You need to produce. It's difficult, right? What about reading and writing? Reading and listening is the way you what with the language. You read and you listen. The action word, the key word is to produce. What about reading and listening? You do what with the language? You receive from other outside source. Right. Yeah. Because reading, like you're reading a newspaper or a book, you get the information from that. And also listening, you get from what people are talking about or video. Yeah. So we call this skill is receptive skills. This is receptive skills. So for Thai learner, you might say that, oh, receptive skills are easier than productive skill because I don't have to do anything. I just sit down passively and receive the language. I don't have to react or produce anything, right? So นิสิตก็จะเห็นว่าพูดกับเขียนอาจจะยากกว่าเพราะนิสิตต้องผลิตภาษาเองใช่ไหมฮะแต่ถ้าการฟังกับการอ่านหนูว่าง่ายกว่าค่ะแน่นอนสิเพราะนิสิตนั่งเฉยๆแล้วก็แค่ฟังหรืออ่านรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องไม่รู้รับมาก่อนโอเคไหมฮะทีนี้ so all 4 skills so you when you have to work in the airline or in hospitality industry you need to show your English proficiency
What does it mean by your English proficiency? English proficiency ทำไมวันนี้อาจารย์เขียนสะกดผิดถูกๆเนี่ย English proficiency คืออะไรฮะยูความสามารถทางภาษาของยูนั่นเอง so when you need to apply job in airlines or in hotels or tourism you need to show your English proficiency but how okay you need to show your English proficiency score right from the standardized tests we have many standardized tests in English the most common standardized English proficiency test is your TOEIC, right? You familiarize TOEIC a lot, right? Because TOEIC is mainly designed for careers or professional purposes. So if you have to work in airlines, of course, you need to submit your TOEIC score. And actually, we do have TOEFL, right? TOEFL, and we do have IELTS. Right นิสิตรู้จัก TOEFL กับ IELTS ใช่ไหมฮะ What is that มีใครรู้บ้างไหมฮะนิสิตแชร์ได้นะฮะนิสิตรู้จักข้อสอบ TOEFL กับ IELTS ไหมฮะ TOEIC means a taste of English for international communications right so we use TOEIC for applying job but for TOEFL and IELTS is mainly designed for academic purposesใช้สำหรับการเรียนต่อหรือเชิงวิชาการ so the question is can I use TOEFL and IELTS score to apply for a job can I do airline accept my TOEFL and IELTS score if I want to use it what do you think yeah they prefer TOEFL and IELTS rather than TOEIC because why do you know นิสิตรู้ไหมครับว่าเขาit's more standard ยากกว่าใช่วินิสิตบอกว่ายากกว่า TOEFL stand for test of English as a foreign language so this test is designed for a non-English non-native speakers to test so TOEFL is not designed for American British or even Australian people to take this test it's designed for you so if you want to study further in America for example you need to take TOEFL but how much for TOEFL test how much does this cost if you want to take TOEFL แพงนะนิสิตเกือบเป็นหมื่นนะ TOEFL อ่ะ what about IELTS IELTS stand for International English Language Testing System International English Language Testing System IELTS is comparable to TOEFL test but IELTS is mainly accepted for those who want to further study in Great Britain in Australia in Canada but TOEFL is much more worldwide than IELTS to be accepted. TOEFL and IELTS access you in for all language skills. They access both productive and receptive skills. Whereas TOEIC access you only 2 skills, right? So which are listening and reading, right? That's it. And the TOEFL application fee is around เท่าไหร่อ่ะ1,800 baht, right? Which is cheaper. The question is, can I submit TOEIC to study a master degree or not? TOEFL and IELTS can be used to submit for a job, right? And also to submit for study master degree, something like that. Can I use TOEIC to study a master degree? Can I? นิสิตรู้ไหมฮะอาจารย์ใช้ข้อสอบ TOEIC ยื่นสมัครเรียนปริญญาโทได้ไหมฮะปกติเรียนโทเอกมันต้องใช้ TOEFL IELTS นะฮะคำถามคือใช้ TOEIC ยื่นเรียนปโทได้ไหมฮะก้อง what did you say maybe no we can't it depends on the university you apply some university really? okay some in Thailand I mean in Thai context but to study abroad no you can submit TOEIC to study in a master degree abroad you can't อันนี้เป็น
อันนี้เป็นแค่ที่จะพูดนะฮะ so if you can speak English Thai or even a third language it is a plus for me I can speak French so to work in Lufthansa German airline if I can speak French I will get 1,500 baht plus per month but you need to be test someone will test your French proficiency if you can speak German yes they have a test like it's a kind of speaking test or whatever this is an additional things that you will get if you can speak third language okay so what else if you talk about verbal มีอะไรไหมฮะ what about non-verbal skill what are they ก้องอยู่คิดว่า non-verbal น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะ can you give me an example of non-verbal communication non-verbal mean non mean not or no right so if you are very good at English but you lack of non-verbal communication sometimes you misunderstand with the passengers or customer all non-verbal communications help you to better understand when you have to communicate with a customer and the passengers to understand just only English itself is not enough. I'm going to show you of course Westerners they think and they speak what they think like that they speak like that but for Thai and for many Asian contexts นิสิตเห็นไหมว่าฝรั่งคิดยังไงพูดอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ยบางทีคิดยังไงอาจจะไม่ได้พูดแบบนั้นนิสิตเคยเห็นตัวอย่างใช่ไหมอย่างเช่นบอกว่าถ้านิสิตจะสื่อสารอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วบอกว่าเขาพูดอะไรเขาก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละค่ะแต่อาจจะไม่ใช่บางที non-verbal communication เกี่ยวนะฮะยกตัวอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าเอาไปเถอะฉันไม่ใช้ละถ้าอยากเอาไปก็เอาไปเลยฉันอยู่ได้ฉันไม่ใช้ก็ได้เธอเอาไปสินิสิตคิดว่าอาจารย์อยากให้ไหมกระโดดวันว่าไม่อยากค่ะก็ทำไมเพราะเราแปลจากภาษาแล้วเนี่ยมันหมายความว่าอาจารย์ให้ใช่ป่ะแต่ทำไมถึงรู้ว่าอาจารย์ไม่ค่อยอยากให้น้ำเสียงค่ะน้ำเสียงแสดงว่าตรงนี้เป็นเรื่องของอะไรฮะแล้วดูหน้าอาจารย์ไม่เป็นไรเอาไปเถอะฉันอยู่ได้ไม่เป็นไรเธอเอาไปเถอะเป็นไงฮะสีหน้าท่าทางส่งผลต่อการสื่อสารไหมฮะนิสิตจะฟังแต่ภาษาอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้การทำงานแอร์ไลน์เหมือนกันฮะต่อให้คุณจะเก่งภาษาอังกฤษมากแต่ non-verbal communication คุณไม่ได้เลยเราก็จะสื่อสารกันไม่ได้นะฮะยกตัวอย่าง non-verbal communications มีอะไรบ้างฮะเมื่อกี้พูดไปแล้วด้วย Can you give me the example of non-verbal communications you use when you have to talk with foreigners มีอะไรบ้างคะเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดเป็น facial expressions very important เพราะว่า in Asia เนี่ย body language okay or gesture right sometimes การสื่อสารเนี่ยถ้านิสิตไม่สนใจ non-verbal การสื่อสารก็ล่มได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าบางทีฟังกันอย่างเดียวก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาอาจจะพูดอีกอย่างแต่หมายความอีกอย่างก็ได้นะฮะ so when you want to work in the airline hotel or tourism you need to think about your non-verbal communications also so what else นิสิตว่ามีอะไรอีกบ้างฮะ what else นิสิตคิดว่าต้องมีทักษะอะไรบ้างฮะที่นิสิตควรจะต้องมีเนี่ยเวลาจะไปฝึกงานเนี่ยอาจารย์พูดแค่นี้แหละงั้นหนูวันคิดว่าน่าจะมีสกิลอะไรบ้างฮะก็ให้หนูจะไปฝึกงานละหนูควรจะต้องมีอะไรบ้างเนี่ยเพื่อนๆแชร์ได้นะควรจะรู้ว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมเบื้องต้นของแต่ละบุคคลว่าอยู่เขาแบบสัญชาติไหนอะไรเงี้ยควรจะทำตัวยังไงมันคืออะไรฮะกล้องได้ไหมฮะ what is that we talk about cultural knowledge okay เขาเรียกว่าขอใช้คำนี้ดีกว่านะฮะ cross cultural skill
what does it mean by cross cultural skill อันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยใช้คำว่าอะไรเดียวทักษะข้ามวัฒนธรรมพอได้ไหม cross because when you yes you work in the airlines hotel tourism you need to contact with many foreigners from many countries from the different locations race belief religions genders or whatever right so they might have some different perceptions and culture so you need to understand them in order to service them professionally right ถ้านิสิตต้องเข้าใจว่า for example Muslim passengers มุสลิมเช็คอินมาเหลือแต่ลูกตาใช่ไหมยูเขาจะคลุมหมดเหลือแต่ลูกตาใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือนิสิตต้องมีเรื่องของ cross cultural นะ or even ยูจะไปทำงานกับต่างชาติอะไรนิสิตต้องมี cross cultural skills นะฮะจะต้องรู้เขารู้เราเนาะor even foreigners come to work in Thailand they need to study about Thai culture which is very sensitive things for Thai culture in Asia we have a high level of cultural sensitivity ของเอเชียวัฒนธรรมเราจะค่อนข้างล้ำลึกจะตีความยากแต่ฝรั่งเนี่ยคิดยังไงพูดอย่างนั้นใช่ไหมนิสิตที่อาจารย์พูดบางทีฝรั่งเนี่ยมาทำงานอยู่กับคนไทยเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าคนไทยพูดอีกอย่างแต่ไม่ได้คิดอีกแบบการเน้นก็ไหนที่ประชุมเธอบอกว่าแบบนี้แล้วทำไมเธอมาไม่พอใจอะไรฉันนึกออกไหมนิสิตนึกภาพออกอยู่แล้วอันเนี้ยสุดท้ายเขาก็ต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าบริบทของเอเชียมันจะเป็นยังไงคิดว่าเอเชียก็เป็นอย่างนี้ค่อนข้างมากนะฮะ so what else นิสิตคิดว่ามี what else มีอะไรไหมฮะมี required skill อะไรแบบนี้ฮะหมดยังคะเนี้ย communications cross cultural skill yeah so you can make a checklist no and reflect yourself before having on the job trainings okay you need to make a checklist whether I meet this required skill or not มีไหมฮะหมดแล้วเหรอฮะหมดแล้วนี่สิคนอื่นแชร์ได้นะฮะมีอะไรอีกไหมฮะ teamwork oriented นะ orientation ก็ได้อะ orientation ใช้ศัพท์เวอร์บึงจริงๆนะฮะ some we work in airline industry you don't work alone right we have a team so we work with teams you have colleagues you have supervisor you have flight manager so you need to contact you need to communicate each other or even other colleagues from the other department you need to deal with the ticketing and reservations officers sometimes you need to work collaboratively with the lost and found agents so you can't work alone and let the airplane fly so we need some cooperations from colleagues so make sure that we have teamwork but if you like an individual work that's fine because this is a variety of styles of people maybe you can do better in your translation right so you can do a kind of English and Thai translation you don't have to deal with peoples you deal with text and papers right อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์บอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดเนาะว่าเราอาจจะชอบทำงานเป็นทีมชอบทำงานคนเดียวอันนี้ขึ้นอยู่กับความหลากหลายหรือสไตล์ของแต่ละคนนะนิสิตอาจจะต้องเลือกงานที่เหมาะกับเราถ้านิสิตไม่ชอบทำงานเป็นทีมอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นก็เราก็ไปทำงานทางด้านการแปลอะไรพวกนี้ก็อยู่กับเอกสารอยู่กับตัวหนังสือไปอะไรประมาณนี้นะฮะ what else มีอีกเหรอ มีอะไรอีกไหมฮะ problem solving skills พูดเหมือนเมื่อเช้าเลยนะเป็นเพื่อนของอะไรนะยู problem solving skills อันนี้ทุกที่ก็น่าจะมีนะยูเนาะ so can you give me an example that the problems that we might have when you work in the airlines industry can you just give me an example maybe some unexpected accidents like for example the passengers arrive late or they have something urgent that they can't go on the board. Okay, very good. Yeah, so, and how do we gonna deal with this problem? Very good.
all kind of customer service job, we do need this kind of skill because you serve the people and the customer is God, right? Customer is God. So even they are wrong, but try not to tell them that you are wrong, right? So can we say no in customer service job? This is the question. There's no right or wrong. Can we say no to our passengers? What do you think? Siriakon, you can share. Are you still online now? ใครอยากจะแชร์ไหมฮะ Can we say no to passengers? There's no right or wrong. What do you think? นิสิตอยากจะแชร์ไหมฮะ think yeah we can of course ผมคิดว่าได้ครับ เอาสั้นๆเลยเหรอ อาจจะได้แต่ไม่ควรปฏิเสธตรงๆ If yes or no, why? กนกวันก่อนสิกล้องก่อนฮะ กล้อง say that yes and no. Can we say no to passengers and why? Yes, we can. We can always say yes because actually, for example, Mr. Yes. sometimes Okay. sometimes the passengers behave in a rude and offensive ways. We cannot accept for our company image, and that's very a shame to our company maybe. Okay. So we cannot do that. So you might say no or something in a negative way for passengers, something Yeah. like that. Okay. เพื่อนบอกว่าเราพูด no กับผู้โดยสารได้ For example, if a passenger asks that, can I have a window seat? But by the time you check in, there's no window seat left at all. Can you say no or something? กนกวันนะ you want to share? หนูคิดว่ามันอาจจะปฏิเสธได้แต่ไม่ควรใช้คำว่าไม่อะค่ะปฏิเสธในรูปแบบอื่นนะคะ Very good. This is the point I'm going to present to you. We can say no in a practical way, but try to use the other words, which is compromising each other. So it means that try not to say no, but try to offer choices, options, and other alternatives as much as possible to our customers. These can be applied to hotels and tourism also. Okay. Try not to say no, sir. No, sorry, no. I think it's try to help them. For example, oh, I'm terribly sorry, sir. We don't have any window seat left, but I would try my best. So I will put you in the aisle seat first, and so at the end, when we close the check-in counters, and if I found that there are some window seat left, when we close the check-in counters, I will let you know at the boarding gate. As is possible, sir. For example. นิสิตฟังได้อยู่เนาะฟังทันได้เนาะ So try not to say no, but give them an opportunities. Or would you like to upgrade into business class? Because sorry, I don't have any window seat left in economy class. But if you would like to have a window seat, we do have it in business class. For your comfort of traveling, you can pay more to upgrade into business class if you want, because the flight today is quite very full. If you upgrade into business class, you will get a comfort service and you will get a window seat that you want. This is just an example, you know. So yes, we can say yes, but try to give a passenger choices, okay? Problem solving. So all kind of problems will be presented all the way throughout this course. And when the passengers come late, this is a very controversial issues, right? Because on the passenger side, they said that, oh, I arrived late at the boarding gate for a few minutes. The airplane left already. They don't wait for me. But when you delay, I wait for you delay for 2 or 3 hours. Right? Have you ever seen this kind of clip from other social media, right? So the passengers, they complain a lot about the schedule of punctuality. I'm gonna talk about punctuality. What does it mean by these words? Punctuality. นิสิตไปเปิดดิกละ
punctuality แปลว่าอะไรอ่ะกล้อง what does punctuality mean about you go somewhere on time yeah being on time yeah not in time being on time is where punctuality is a priority for airlines because the airplane leaves take off depart and arrive on time so you as a passengers and we as a check-in counters or other airline personnel you must be on time you can arrive late right so what will happen if the airplane has to be cancelled or delay นิสิตรู้ไหมว่าทำไมเขารอเรานาทีเดียวก็ไม่ได้เคยเห็นคลิปใช่ไหมฮะที่ผู้โดยสารบอกว่าโอ้ยสายการบินนะฉันเลทเพียงแค่นาที2 นาทีก็ไม่ได้ไม่รอฉันทิ้งฉันใหญ่เลยที่เครื่องเธอดีเลย์เนี่ยอะไรนะฉันยังรอเธอได้เลยนิสิตเห็นด้วยไหมอันนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดนะอันนี้คืออยู่มองในส่วนของที่เป็น passenger side ไงแต่ถ้าอาจารย์มองอาจารย์จะเข้าใจในส่วนของ airline นะฮะwhen the airline need to delay their departure it means that the airline do need to pay money to the airport because you use that gate you use that terminal you park the aircraft there and you must leave the passengers terminal on times okay to delay your departure mean the airport need to collect money from you because the other airline is waiting for that gate to park their aircraft too เครื่องมันจะต่อกันเรื่อยๆนี่สิถ้าเครื่องเรายังไม่ออกเนี่ยสายการบินอื่นจะมาต่อสายการบินเราที่จอดอยู่ตรงนั้นไม่ได้ฮะนั่นหมายถึงว่าสนามบินจะต้องให้สายการบินอื่นไปใช้ประตูอื่นถัดไปและเขาจะมาเก็บเงินเราเพิ่มเพราะถือว่าสายการบินอื่นมาต่อช่องนี้ไม่ได้นึกออกไหมฮะมันจะเลยดีเลย์to wait for only a single passenger missing from the flight and cause the delay of the flight. We don't want to wait, okay? But except a group of passengers, that's fine. A group of passengers is okay. But we're going to talk about this again in chapter 5 about boarding gate and flight irregularities, okay? So punctualities, มีอีกไหมฮะไม่มีแล้วเนาะLet's have a look on here. This is a required skill.